Hairang Leirang channel na mayam gidamakta pujarakliba Phungawari Mapu Manai Thaina mamangaida matik mathauna leiba ningthau ama leibak amada palami mahaki manai achanba mahaki mating su yamna panglakpa pamsuba kauba phamnaiba ama leirami ningthauna mahakpu luna chana taurami nongmagi numit amada pamsubabu ningthauna darbarda kausilaga phamnaiba mayam khanghaladuna hairami taro taro ningthau aigi yathangni praja phamnaiba pumnamak aigi leibak asida thokpa thaudok wathok pumbada phamnaiba pamsubana tauba thabak khudingda magi apamba mathauda aigi wayel pathap magi achauba thaudang leigani mana phagi tauba khudingda aina ayetpa piroidabani leibaki phamnaiba nakhoinasu karigumba ayetpa pifaroi praja miyamnasu pamsubagi apambada yathang ingadabani aigi inai achanba pamsubada aina mana oina pirabani haina mipum tingna khanghannanaba lauthokle numitugi darbar loisile miyamna phamnaiba singna pamsubabu ikai khumnaba helakle pamsuba hanadagi hena handakti ningthaugi mana phangbadagi nungaina palakle ningthaugi phamnaibani haiba phauba kawba matam yaurakle mahakna haiba khuding praja singna suyari huranba mihatpadusu mangonda paisa pijaduna kanbiyu haijarabada ningthaugi wayel sangda mahakna mahak mihatpa nate hairami ningthauna yabiduna ayetpa pidabana chingba taurakpadagi mamai thangdadi daku makok daku yokhatpa haibadu pamsubada thokle pamsubana aronba manai thamduna leibak praja otpa naiba lan thum munba sana lupa lauthokpa mana haiba yadabana chingba mibu hatpa nupi angangsing asum otpi naibibana chingba chang hengalakle phamnaiba taina pau phangladuna ningthauda pamsubagi mathakta wakatlubada ningthauna thawoina lauraktre pamsubana otpadagi chaina phanglaba praja kaya ama ningthauda wakatpa ngamjadaba pamsubagi chaitheng kaya maya chiktuna khanglami nongmagi numit amadani praja singdagi machin tongba kharana phamnaiba ningthaugi mabukjel chawba manga tarukta haijarami phamnaiba singna munna khanarabada aikhoi asum tuminna laithoklabadi leibak se manglani aduna pamsuba phamnaiba se aikhoiga unanaba thauranglasi mahakpu ningthau semlage hairasi haina warepnari aronba thabakni phamnaiba tarukna pamsubabu nongma mafam amada chakaure phamnaiba pamsubana laklabada phamnaiba tarukna wa haudoklami phamnaiba natikna thauna leiraba phamdon ahenba paiba tauningbata tauba miyam pumna makna yabiraba pamsuba phamnaiba wo ngasi aikhoina chak kaujaribase ataigi natedo aikhoigi leibaki ningthausi matik chadre ningthau leirabasu mangaire adomna ningthau oibaga chak manare aduna phamnaiba pamsubana ningthau adumak oinanaba taurasira haijaribani adomna ningthau oibige hairabadi aikhoi taruksu mateng pangzaraga adombu ningthau semjarage hairami pamsuba ningthaugum hanadagi khalakpado matang chare khaladuna ningthau oina ayetpa mata yaudana leibak mapu oirage khaladuna hairaklami phamnaiba singna taklibadu achumbani aibu ningthau semduna ningthau ohelabadi aigi sana lupa leiriba mayamse nakhoida yenthoke aduga achauba phamthonchu pige aita ningthau ohello haiduna mabukjel piklaba phamnaiba pamsubana wa kangtholakle pamsubana makha tarai adudi iningthaudi karamna loisinchige phamnaiba tarukna hayeng ahingsi aikhoi iningthaubu lona phaduna puthoraklage aduga komda hekta hingphum phumjilasi phamnaibana kom mayada leibiro iningthau hingna phumi phumde haibadu khangbiro aikhoi taruk soidana phamnaibagi damakta thauganjage hairami pamsubana kadaida kom taushige kadaida aina karamna leiba hanglami phamnaiba singna
ꯑꯊꯧꯕ ꯐꯝꯅꯥꯏꯕ ꯋꯥꯌꯦꯜ ꯁꯪꯒꯤ ꯅꯥꯀꯜꯒꯤ ꯑꯁꯣꯡꯕ ꯃꯌꯥꯗ ꯍꯧꯔꯤꯕ ꯎꯖꯥꯎ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯕꯤꯔꯣ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯀꯣꯝ ꯑꯗꯨ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯇꯧꯔꯝꯂꯒꯅꯤ꯫ ꯇꯧꯕꯇꯕꯨ ꯑꯊꯧꯕ ꯐꯝꯅꯥꯏꯕꯗꯤ ꯈꯣꯡꯗ ꯌꯣꯠꯍꯤꯡ ꯑꯃꯠꯇꯗꯤ ꯆꯟꯕꯤꯍꯧꯗꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯎꯖꯥꯎꯗꯨꯗ ꯌꯦꯠꯇꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯈꯨꯕꯝꯁꯨ ꯃꯨꯠꯍꯧꯕ ꯌꯥꯗꯕꯅꯤꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯄ꯭ꯔꯖꯥꯅ ꯌꯦꯜꯂꯛꯀꯗꯕ ꯀꯌꯥꯁꯨ ꯎ ꯑꯗꯨꯗ ꯎꯁꯤꯜ ꯁꯤꯜꯍꯧꯕ ꯇꯥꯏ꯫ ꯄ꯭ꯔꯖꯥꯁꯤꯡꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯎꯍꯧꯕ ꯊꯣꯛꯂꯕꯗꯤ ꯑꯊꯧꯕꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯥꯟꯕꯗ ꯃꯔꯥ ꯇꯞꯂꯣꯏꯗ꯭ꯔꯥ ꯆꯤꯡꯅꯕꯗꯒꯤ ꯍꯥꯏꯖꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯅꯤꯡꯕꯅ ꯃꯕꯨꯛꯅꯤꯡ ꯂꯥꯡꯂꯕ ꯄꯥꯝꯁꯨꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯈꯟꯕꯗꯤ ꯁꯥꯔꯒ ꯏꯈꯟ ꯈꯟꯗꯅ ꯐꯝꯅꯥꯏꯕꯁꯤꯡꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯌꯥꯔꯦ꯫ ꯄꯥꯝꯁꯨꯕ ꯍꯌꯦꯡ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯂꯁꯤ ꯆꯦꯠꯅ ꯊꯥꯖꯕ ꯊꯝꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯐꯝꯅꯥꯏꯕ ꯇꯔꯨꯛꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯂꯣꯟꯅ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯄꯥꯝꯁꯨꯕꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯄꯥꯝꯁꯨꯕꯒ ꯍꯥꯏꯅꯈꯤꯕꯁꯤꯡ ꯄꯥꯝꯁꯨꯕꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠ ꯁꯤꯅꯤꯡꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯗꯨ ꯇꯝꯂꯦ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯐꯔꯦ, ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯋꯥꯁꯤ ꯆꯨꯝꯕ꯭ꯔꯥ? ꯑꯩꯒꯤ ꯐꯝꯅꯥꯏꯕꯅ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯍꯥꯏꯅꯔꯤꯕꯁꯤ ꯆꯨꯝꯕ꯭ꯔꯥ? ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯩꯕꯨ ꯍꯥꯠꯅꯤꯡꯂꯕ꯭ꯔꯥ ꯌꯦꯡꯒꯦ꯫ ꯅꯈꯣꯏ ꯅꯊꯧ ꯆꯞ ꯆꯥꯅ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯂꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒ ꯐꯝꯅꯥꯏꯕꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯇꯔꯨꯛ ꯌꯥꯅꯔꯦ꯫ ꯅꯣꯡꯉꯥꯟꯕꯒꯤ ꯆꯤꯛꯂꯕ ꯑꯍꯤꯡꯅꯤ꯫ ꯐꯝꯅꯥꯏꯇꯣꯟ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯐꯤꯖꯦꯠ ꯆꯞ ꯆꯥꯅ ꯁꯦꯠꯍꯜꯂꯗꯨꯅ ꯃꯌꯥ ꯐꯤꯕꯨꯜꯅꯝ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯅꯤ ꯇꯨꯡꯕꯨꯟꯅ ꯄꯨꯁꯤꯜꯂꯒ ꯐꯝꯅꯥꯏꯕ ꯑꯍꯨꯝꯅ ꯆꯞꯇꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯇꯔꯨꯛꯅ ꯇꯧꯔꯝꯕ ꯎꯖꯥꯎ ꯃꯌꯥꯗꯨꯒꯤ ꯀꯣꯝꯗꯨꯗ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯋꯥꯐꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯈꯪꯂꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯄꯥꯝꯁꯨꯕꯒꯤ ꯃꯇꯧꯁꯤ ꯌꯦꯡꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯐꯤꯃꯨ ꯁꯦꯠꯇꯨꯅ ꯑꯊꯦꯡꯕ ꯑꯍꯤꯡꯗꯨꯗ ꯂꯣꯟꯅ ꯁꯦꯟꯅꯔꯤ꯫ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯋꯥꯌꯦꯜꯁꯪꯒꯤ ꯀꯣꯝꯗꯨꯗꯅ ꯀꯝꯗꯧꯔꯤ? ꯃꯕꯨꯛꯆꯦꯜ ꯄꯤꯛꯄ ꯃꯄꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯏ ꯄꯥꯝꯁꯨꯕꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯍꯥꯠꯂꯒꯗꯕꯅꯤ, ꯑꯩꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯁꯤꯜꯂꯒꯗꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯐꯝꯅꯥꯏꯕ ꯑꯅꯤꯅ ꯃꯈꯣꯡꯗ ꯌꯣꯠꯍꯤꯡ ꯊꯥꯡꯕꯗꯨ ꯌꯥꯔꯗꯨꯅ ꯎꯖꯥꯎꯒꯤ ꯃꯔꯨꯝꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯄꯨꯔꯛꯄ꯭ꯔꯥ ꯂꯣꯠꯅ ꯌꯦꯡꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯃꯤ ꯑꯇꯩ ꯈꯪꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒ ꯆꯤꯡꯅꯕ ꯂꯩꯕꯅꯦ꯫ ꯄꯥꯝꯁꯨꯕꯅ ꯀꯣꯝ ꯇꯥꯅ ꯐꯥꯗꯨꯅ ꯐꯝꯅꯥꯏꯕ ꯑꯍꯨꯝꯅ ꯄꯨꯔꯛꯂꯤꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯐꯤꯖꯣꯜ ꯁꯦꯠꯄꯗꯨ ꯃꯨꯁꯤ ꯃꯨꯁꯤ ꯑꯍꯤꯡꯗꯨꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅꯤ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯅꯥꯛ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯕꯗ ꯄꯥꯝꯁꯨꯕꯅ ꯃꯈꯣꯜ ꯊꯣꯛꯅ ꯎꯖꯥꯎ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯂꯩꯊꯣꯛꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ, ꯍꯦ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯄꯪꯕ, ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨ ꯉꯁꯤꯅ ꯂꯣꯏꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯅꯥꯏ ꯑꯆꯥꯟꯕ ꯄꯥꯝꯁꯨꯕ ꯑꯩꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯒꯗꯧꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯐꯝꯅꯥꯏꯕ ꯁꯥ, ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯁꯤ ꯀꯣꯝꯗꯨꯗ ꯍꯤꯡꯅ ꯍꯤꯡꯅ ꯐꯨꯝꯕꯤꯔꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯌꯥꯊꯪ ꯄꯤꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯐꯝꯅꯥꯏꯕ ꯑꯍꯨꯝꯗꯨꯅ ꯆꯞꯇꯨꯅ ꯐꯥꯗꯨꯅ ꯄꯨꯔꯛꯄ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯐꯤꯖꯦꯠ ꯁꯦꯠꯄ ꯐꯝꯅꯥꯏꯇꯣꯟ ꯀꯣꯝꯗ ꯊꯥꯗꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯈꯣꯠꯆꯤꯟꯅꯅꯕ ꯐꯝꯅꯥꯏꯕ ꯇꯔꯨꯛꯅ ꯊꯧꯔꯥꯡꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯀꯨꯞꯅ ꯁꯦꯟꯅꯔꯤꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯊꯥꯡꯁꯥꯡ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯥꯎꯅ ꯀꯗꯣꯝꯗꯒꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯐꯝ ꯏꯈꯪ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯆꯣꯡꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯂꯥꯎꯔꯝꯃꯤ, ꯍꯦ ꯍꯨꯏ, ꯐꯝꯅꯥꯏꯕ ꯄꯥꯝꯁꯨꯕ, ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯍꯥꯠꯅꯤꯡꯂꯝꯂꯕ? ꯍꯨꯏ ꯆꯥꯎꯅꯕ ꯌꯣꯛꯂꯒ ꯃꯄꯨꯒꯤ ꯂꯩꯇꯣꯟꯗ ꯂꯦꯛꯏ ꯍꯥꯏꯕꯒꯨꯝ ꯊꯣꯛꯂꯕ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯩꯅ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯆꯞ ꯆꯥꯅ ꯃꯇꯨꯡ ꯑꯇꯩ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯀꯅꯥ ꯑꯃꯠꯇꯅ ꯇꯧꯒꯦ ꯈꯟꯗꯅꯕ ꯃꯃꯤꯡ ꯊꯝꯕꯤꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯄꯥꯝꯁꯨꯕ ꯃꯈꯣꯡ ꯌꯣꯠꯍꯤꯡ ꯆꯟꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯆꯦꯟꯕꯁꯨ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ꯫ ꯐꯝꯅꯥꯏꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯥꯏꯅꯐꯝꯁꯨ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯍꯥꯏꯔꯨꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯂꯧꯕꯤꯗ꯭ꯔꯕꯗ ꯑꯣꯛ ꯈꯣꯡꯅ ꯀꯞꯂꯦ꯫ ꯐꯝꯅꯥꯏꯇꯣꯟ ꯀꯣꯝꯗꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯊꯣꯛꯂꯒ ꯃꯊꯛꯇ ꯀꯥꯈꯠꯂꯛꯂꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯤꯡꯊꯧꯕꯨ ꯈꯨꯔꯨꯝꯂꯦ꯫ ꯃꯈꯨꯠ ꯄꯨꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯃꯈꯣꯡ ꯌꯣꯠꯍꯤꯡ ꯊꯥꯡꯗꯨꯅ ꯄꯥꯝꯁꯨꯕ ꯄꯨꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯅ ꯄꯥꯝꯁꯨꯕꯕꯨ ꯈꯨꯗꯛꯇ ꯗꯟꯗꯤ ꯐꯪꯍꯟꯒꯗꯕꯅꯤ ꯇꯥꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯄꯨꯡꯖꯥꯎ ꯊꯤꯟꯅ ꯈꯪꯍꯜꯂꯕꯗ ꯇꯨꯝꯂꯨꯔꯕ ꯄ꯭ꯔꯖꯥ ꯐꯝꯅꯥꯏꯕꯁꯤꯡ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯁꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯀꯥꯡꯖꯩꯕꯨꯡꯗ ꯂꯥꯛꯅꯔꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯇ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯅꯈꯣꯏꯗ ꯇꯧꯈꯤꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯃꯤ ꯄꯨꯝꯕꯅ ꯂꯃꯟ ꯁꯤꯡꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯐꯨꯕ ꯆꯩꯕ ꯌꯥꯒꯅꯤ, ꯇꯧꯅꯤꯡꯕꯇ ꯇꯧꯔꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯁꯤꯟꯅ ꯊꯣꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕ, ꯍꯥꯏꯔꯨꯕꯒꯤꯁꯨ ꯀꯥꯟꯅꯔꯔꯣꯏꯗꯕ ꯄꯥꯝꯁꯨꯕ ꯃꯤꯌꯥꯝꯒꯤ ꯆꯩꯅꯥ ꯈꯥꯡꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯤ ꯑꯌꯥꯝꯕꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯑꯗꯨ ꯇꯧꯈꯤꯕꯅꯤ, ꯑꯗꯥ ꯇꯧꯈꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯅꯥ ꯂꯩꯔꯝꯕ, ꯈꯨꯠꯇꯨꯝꯅ ꯊꯤꯜꯂꯝꯕ, ꯃꯈꯣꯡꯅ ꯀꯥꯎꯔꯝꯕ, ꯃꯇꯤꯟ ꯊꯤꯠꯆꯤꯜꯂꯝꯕ, ꯐꯨꯗꯨꯅ ꯊꯤꯅ ꯆꯩꯔꯝꯕ ꯀꯌꯥꯅꯤ꯫ ꯃꯃꯩꯊꯪꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯁꯅꯥ ꯐꯝꯕꯥꯜ ꯀꯥꯡꯖꯩꯕꯨꯡ ꯐꯝꯊꯣꯜꯗꯒꯤ ꯀꯨꯝꯊꯔꯛꯇꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯍꯨꯠ ꯁꯤꯅꯤꯡꯕꯒꯤ ꯆꯩꯔꯥꯛꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯗꯨꯅ ꯁꯅꯥ ꯊꯥꯡ ꯍꯩꯒꯠꯇꯨꯅ ꯍꯥꯏꯊꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯄ꯭ꯔꯖꯥꯁꯤꯡꯗ ꯑꯣꯠꯄ ꯅꯩꯕꯒꯤꯗꯃꯛ
ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯅꯄꯨꯟꯁꯤ ꯆꯨꯞꯄ ꯀꯩꯁꯨꯝꯁꯪꯗ ꯊꯝꯂꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯄ꯭ꯔꯖꯥ ꯃꯤꯌꯥꯝꯗ ꯈꯪꯍꯜꯂꯗꯨꯅ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯅꯤ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯕ ꯄꯥꯝꯁꯨꯕ ꯀꯩꯁꯨꯝꯁꯪꯗ ꯊꯝꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯕꯨꯛ ꯐꯠꯇꯕ ꯄꯥꯝꯁꯨꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯗꯟꯗꯤ ꯄꯤꯔꯕꯗ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯊꯥꯒꯠꯅꯈꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯄꯥꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫